Ka Urban Affairs Department ka sorkar Meghalaya da ye ko kyrïa ya ka 29 ngut kiwa chongdai rud surok wa em harud ka Civil Hospital Shillong deiwa rah ya ki cha ka thaw wa dang chna thymme wa em ha Pachem wa em ki yung kreh kam ka PWD ha Barik. Dei liang ka sorkar da ong ko wa kini kiwa chongdai da pynsñiaw ki ya i kmen wow yoh thaw wa dang chna thymme ya ki, deiwa ong wa da yoh ki dei thaw wa biang yow lait ki na u slap wa ka lyer. Deiwa pynkhooh ya ki luti lai kjat wa em hakhmat ka hospital, da pynsuk ko ya kiwa lai wa wan kamjooh ki kari, khamtam ki kari kiwa kit ya kiwa kjut wa chitom, wei da pynkmen ko leh ya ki paidbah kamjooh ya kiwa chongdai. Da pyntip wa ya ini da leh yow ye kiwa chongdai wow kreh deiwa em burom, wei da man ko ka sien wa ar wa da ye u kyrïa ya kiwa chongdai madan, hadien wa kyrïa ya kiwa em ha Khyndai Lad. Ini man ko leh yow pynsuk ya i lai i wan ha ki thaw wa man sor, deiwa pyrkhat leh ya i bha i miat, wei ya i khih i khan kiwa chongdai.